Аҵарауаҩ апатриот ду Артур Аншба 80 шықәса ихыҵра иазку аусмҩаԥгатә аҵак ду амоуп уи игәалашәара амырӡраҿ, ихаҭара аҵаулареи аусумҭақәа рымҽхаки раарԥшраз. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы Владимир Занҭариа аилатәара аартуа. Артур Аншба дреиуоуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа, уи инаҷыдангьы ҵарауаҩык, фольклорҭҵааҩык иаҳасаб ала иара иџьабаа рацәаӡоуп. Иналукааша ҵарауаҩуп. Иахьахәҭоу иҵабыргыҵәҟьан уи иҳараку ажәа ахархәара азин ахьҳамоу, аҵаҵӷәы ахьыҟоу ус еиԥш ҳацәыԥхамшьалароуп. Са излаздыруала, баша-машагьы исҳәаӡом, иусумҭақәа ицәгьамкәа издыруеит, нарҭтәи аепос апоетикоума, егьырҭ имонографиатә усумҭақәа роума, истатиақәа роума, сзыхьӡахьоу, избахьоу рыла, ари даараӡа абаҩхатәра злаз ҵарауаҩын. Артур Аншба еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иааникылахьан аҭакзыԥхықәу анапхгараҭаратә маҵзурақәа. Зҵарадырра ҳаракыз иара иажәа еснагь ихшыҩрҵаган. Артур Аншба аусураҿы иҟазшьа мариаӡамызт рҳәоит акомиссиа иалахәу, иара хаҭала ибзиаӡаны дыздыруаз аҵарауаа. Уи еилеишәа змааназ, иара ҟазшьа ҷыданы имаз, инапы злаку иарбан усзаалакгьы, иахьынӡалшо ала акгьы агмыжькәа аҟаҵара акәын. Имонографиақәа зегьы, поэтика абхазского нартского эпоса аума, абхазский фольклор, аредактор мацара ҳәа рбара акәым, иареи сареи ҳаидтәалан ҳәоу-ҳәоу ажәа-ажәа ахы-напы аҵыхәанӡа ҳнапы ихаагеит. Уи, причём иара не совсем лёгкий был автор, он егьидыруан, и отстаивал свои позиции. Ну, зны-зынла ҳаибагон, ҳаибагон и так далее. Артур Аншба дравторуп аԥсуа литература апроблемақәеи афольклори ирызку 50 инареиҳаны аусумҭақәа, ифундаменталтәқәоу рахь иаҵанакуеит амонографиақәа «Нарҭтәи аҳәамҭақәа рсахьаркыратә ҷыдарақәа», «Нарҭтәи аепос апоетикатә зҵаарақәа», «Аԥсуа фольклор», «Аамҭақәа реигәныҩра» уҳәа арҵаратә процесс аҿы хархәага дуны иҟоу, аха ҳаамҭазы зыԥшаара акыр иуадаҩу ашәҟәқәа. Абри ишәҟәқәа иахьатәи аамҭала узырмыԥхьо иалагеит. Ақьаад ԥхасҭахеит. Абиблиотекақәа рҿы усоуп ишыҟоу. Астудентцәа урҭ рхы ирзархәаӡом ашәҟәқәа. Ихеит, иха. Уамак рхыҵӡом, аха ихеит. Убри иунарбоит Артур Аншба иҭҵаарадыррақәа, ишәҟәқәа заҟа ирызхьаԥшуаз аԥхьаҩцәа, заҟа ирызхьаԥшуа. Сара исҳәо агәра шәымгоит, шәгом ҳәа акәӡам, аха игәашәҭ. Убас иҟаланы иҟоуп. Иузымԥшаауа зынӡаск ашәҟәқәа, 68 шықәса азыҳәа иҭыҵыз аԥсышәала ишәҟәы, Нарҭаа репос иазку, ԥшаашьа амаӡам. Аҵарауаҩ 80 шықәса ихыҵра инамаданы имҩаԥысран иҟоу аконференциа аартхоит октиабр 25 рзы. Иара мҩаԥыслоит ҩымш рыҩныҵҟа. Уи иалахәхоит Ҭырқәтәыла, Маиҟәаԥ, Нальчик, Ҟабарда еицырдыруа рҵарауаа аӡәырҩы. Актәи амш азы имҩаԥгахо аконференциа аартреи апленартә еилатәареи мҩаԥысуеит аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Аиҿкааратә зҵаарақәа зегьы уажәнатә рҭыԥ иқәырҵахьеит. Зааӡа иԥсҭазаара далҵит. Ус зааӡа далҵзаргьы, 50 шықәсаҵәҟьагьы ихымҵӡацызт. Иахьа уажәраанӡа даҳзааизҭгьы, убыс сгәы иаанагоит, нарҭҭҵаараҿы, алитератураҭҵаарадырраҿы иара усгьы еицырдыруа иакәны, ҵарауаҩ наганы дшыҟоугьы, иҵегьы иаҳагьы адунеи дахаҵәаратәы, избан акәзар, иахьа иҵегьы, ишԥасҳәари, ахархәагақәа рацәоуп, аинтернет, адунеи зегьы иаҳагьы иахаҵәоз ҵарауаҩын, хымԥада. Артур Аншба 80 шықәса ихыҵра азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы иазгәаҭан, иара дахьынхоз аҩнаҟны иахьа уажәраанӡа ишкыдым ихьӡ зҳәо аҩыра, ари азҵаара ирласны ишыӡбатәу. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.